Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampong king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. Pigunaman tala pu ngeni ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie i Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampong king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pamanuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua, nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu, o malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu pu. Dios ming malugud, ampot ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli na mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Nobena kang Patriarka San Jose. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siglaud ta pu. Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, sasalpantayanan da ka at panaligan manggapal sintan lakwas king sablang nanu. Patawaran mu pu ing sabla kung kasalanan at angwan mu na ku kening sukula ning kasalanan at karalumduman. Aslagan mu ku sa king sala ning mal mung grasya, bara kang asuyuan ampon apurian manggaman king alang angga. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo king Dios Ibpa. Lubus mayupaya at alang anggang Dios, Ibpa na ning pakalulu at Dios ning sablang tula, at king uli ning tune mung pamamalikid king ikakayap ning tau. Inari mu pung depatan king ing kabubugtungan mung Anak, mikatawan yang tau king kalinis-linisan nang atyan Mariang kasantu-santusan. King kayupayan na ning mataluktuk mung kabiasnan, pinili meng pepaigit karing sablang lalaki ing Patriarkang San Jose, ba neng maging tune esposo ning Indung Birhen at king lubus a pamanupad king katungkulan ning metung a tune ibpa, iningat ne ing anak mu. O Dios Ibpa, a king uli nita pigkaluban meng dakal a grasya. At ngeni, ti me pu pepanuknangan king banua, king mataluktuk a trono ning ligaya. At anti ning iting kanuanan a santo, tune kang patulunan, ipanigapu ku pu keka king balikdan na ku ning alang anggang kayap mu. Ipatawad mu ing kasalanan ku at layun mu kung yuli king sampat a maging panibatan nitang alang anggang tula. Lukluk ta pu. Kapigaganakan king kalimang aldo. Kapakumbaban. Magaral kayu kanaku, pablasang mamuku at mababa lub. Kang San Jose, makatas ya uri ing kapakumbaban, uling babaluan na king ing kapurian at dangalan bukud para king Dios, at ing ninu ya mang lelangan ala yang kabaldugan. Uli niting kapakumbaban, karin mengaintulid ing makapasubaling galal a tinggap na king Dios. Ing Dios ilang gagamitan nang kasangkapan ding pakumbaba, ban matupad ing paksa ning pangalalang ning yatu. I San Jose, akalma ne ing akatubale ning Dios, at nanu ing e na ipaglibe ning ninumang wari, ning ninumang ari, wari ta kayabe ne aldo-aldo i Kristo, ing Anak ning Dios a mabie. Nung balikdan tamu ing bie nang San Jose, ala tamung akit mu sang bageng pagmulalan. E ya menaral at tinalan nanumang pamanungkulan. Dapot, mibie-bie yang makapasubaling katahimikan. Tuturu no kekatamu ning bie nang San Jose ding simpleng bage. Tuparan ing katungkulan king mitmung katapatan at kababan lub, at mayakit kang marangal arapan na ning Dios. Ing kapakumbaban tatak ne ning kapuri-puring asal. Potang ing tau atanggap ne ing papuri at dangal, at e ya magmatas, tau yang mapakumbaba. Potang atatanggap ne ing pekamusmus dili, anting kaparang tau, tau yang marangal at pakumbaba. Pasaup tamu kang San Jose, ba tang maging mababa lub. Talakad ta pu. Panalangin king kalimang aldo. O San Jose, salamat king alimbawa mung kapakumbaban. Mangalati ku ngening aisip ku ing kanakung kapagmaragulan. Nung atin kung agawang mayap, manandaman kung lugma, nung e ra papaulagan o belikdan. Paganaka mu sanang parati kaku, o Mamung Santo, ing keyalan nang ulaga ning katasan. Aganaka ku sang parati king nung sarili ku mu, ala kung akarapat. Kanita, mamulaklak king bie ing kamulub, at malyari na ku namang agamit kasangkapan ning Dios king keyang kayarian. Ya nasa. Siklaud ta. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Panalangin a pamupus. O katula ku kasi, kairug-irug kung tangalan, ngening akakit da kang misna king kalam at grasya. Nuan ka karing sablang anghel ampon santo. O kanuanan ning katawan mung malinis, a mabie altar ning Dios, a parati nang pighiligan ning kalinisan a hostiang manatbus king meto katawan. Nuan la ring mata mung minunang diling menakit king materang panenayan ding tau. Nuan la ring labi mung minuna king lupa nitang e ra kararagling alapitan ding angheles. Nuan la ring balugbug mung maralas mekaramdam king malasbuk nang Jesus, ketang makayamang amanung tatang. Nuan ya yang dila mung maralas mekisabi kang Jesus. O katula ku kasi, king ika ing makalmang pinili ning Dios, dapat king mangatas a tungkul. Dapot ganakan mu sa maligayang banal, king mapalad ka. Nung makasaplala ka king matas a kamalan, lasa utang mu iti karing makasalanan. Uling nung e pin ing pamanatbus na kekatamu, e sa meging pungul ing Anak ning Dios, at e mu naman sa akalman ing kinaul me't sinese king pagalmu't puyat. Inya pin, ampunan mu ke sang kaluguran a santo, idaun mu sa ing pawas mu't pagal, kalangkap ning kakamal-kamalan a daya ning Ginu tang Jesucristo, uli ning pangakabus ding kaladua mi. E mu ke sa pu pabustan, malugud ming santo, panlualu mi ke sa kaba ning bie mi, at ampunan mu kami lalung-lalu na king kamatayan mi. Yan nasa. Maragul mung pamagsalbat, inyang dela meng itakas Ehipto ing Dios Anak kang Herodes a lilu't sukab. Dapot matula kang tutu pangasambuang ding idolo, ketang panlub na king templo ning ari ning banua't yatu. O Jose, esposong banal ning Indu na ning Miglalang, king bie mi't kamatayan, ilalu mu ke't ampunan. San Jose, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Maria Joseph Patrick Enriquez, a manuknangan Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Abigail May Manapat, a manuknangan Summerfield, San Rafael, Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king April 27, 2021, a maganap king Saint Thomas the Apostle Parish, Santo Tomas, Pampanga. Antimurin di Mr. Ronel Herrera, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Janet Joyce Pinpin, a manuknangan Mexico, Pampanga. Makatakdang kasal king March 20, 2021, a maganap king Parish of the Blessed Trinity, Pilar Village, San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Mayap a yabak karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe taya king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Zenaida Pagcu, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Ano Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Eduardo and Frida Gomez, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Remio Soto, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Bess Maglalang, Chito and Judith Butchu, Cherry and Malu Mercado, kambe da ring karelang familia. Para king special intention da ri Romalyn and Rysel Gomez, Casey Luna, Cristeta Layug Taran, Encarnacion Bernardo, Jesse Salak, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Mr. and Mrs. Fidel Gozon, kambe da ring karelang familia. Para king aldo dang kebaitan di Jonathan Mercado, Most Reverend Florentino Lavarias. King quick recovery da ri Venus Jing Alcalas, Aldrey Louis Pineda, Luzviminda Madarang, Delita Basilio. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua nang Reynaldo king kayang first death anniversary. Imeter ya king kayang 9 days. Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio Junior, Brigida, Rogelio, Romeo, Raymundo, Lourdes, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emeteria, Rita, Victoria, Virginia, Richard, Lydia, Rafael, Ronald, Asuncion, Darwin, Francisco, Rustico, Ernesto, Ricardo, Florentino, Vicente, Roman, Enriqueta, Napoleon, Maria, Elena Magdalena, Milagros, Fredesvindo, Diosdado, Venus, Amalia, Teresita, Ernesto, Rustico, Guillermo, Christine, Jose, Aurea, Luz, Javier, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Atyu tana pu ngeni king kapat nang Domingo ning Kuaresma. Anting metung a pamilya, makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kaniting kapat nang Domingo ning Kuaresma, ausan tayang Latere Sunday. Nung nukarin ing Dios, pepakit na ing keyang maragul a pakalulu at lugud kekatamu, anyang itubud ne ing kabubugtungan nang Anak, ba na katang iligtas at ikabus. Yabe tala pu karing kekatang panalangin, muna ing kekatamung pakamalan a Arsobispo, magmasusi king keyang aldo kebaitan, i Apung Dong. Makanyan mu rin ing dati tang kura paroko, i Among Jess, ing pelitan ku king malalagua nang kagalingan. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing kekang amanu, ing Ginu ming Jesucristo, pisyag da ing kapayapan king metung a yatung palpikasala, at dela ne ing kalam ning pamakikasundu king meto ketawan, kapamilatan ning pamailas at kamatayan a pibatan na. Ituru mu kami, ba keng makatuki king alimbawang binye na kekami. Mananu na sanang ing kekaming kasalpantayanan, kapanaligan, at pakamal, alilan nang lugud ing sama, kapayapan ing pamisalangsangan, at bie alang angga ing kamatayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang libru ning Kronika. Karing aldo reta, ding sablang pamuntuk ding saserdote, antimurin ing mismung balayan, pisalasalisi ra ing karelang kataksilan. Inapusan da ing e gana-ganang dapat dang karine-rine ring paganu at lepastanganan de ing templo a telaga ning Ginu para king keyang sarili karin Jerusalem. Ing Ginu, ing Dios ding karelang pipumpunan, alang tikal pepabalyang salasalising tubud, anti ning e ne buring mipahamak ing keyang balen at ing keyang karinan. Dapot ila libakan do ring tinubud ning Dios, Pepayalan dang ulaga ing keyang amanu. Pikaili-kaili da la ring keyang propeta. Angga pin ing kasbu ning Ginu, tutung mikalatang salang king keyang balayan. Ala nang piaslatan at aliwang remedyu. Ding kasalang ning balen, silaban de ing templo ning Dios. Piglasak do ring pader ning Jerusalem. Dilukan do ngan ding keyang palasyu, at sinira ra ing sablang pibandian kilub ning syudad. Ding mengatagan a tau, pepaugse nong Nebukodonosor karing Babilonia. Karin meging alipan na la. At alipan da naman ding palipi nang sinalisi keya, angga king panaun a mibabo ya upaya ing kayarian ning Persia. Makanyan pin metupad ing amanu ning Ginu a inapse na kapamilatan ning propeta Jeremias. Anggang iting labuad e milabas a Sabat, anggang e la milabas ding 70 banua, mika-Sabat ya king kekaba ning aldo ning keyang kabiguan. At kanita pin mumuna nang banua ning pamagari nang Ciro karing Persia, ban matupad ing amanung inapse ning Ginu king kapamilatan nang Jeremias. Ing Ginu pepaisip na kang Ciro, ari ning Persia, ing palwal yang metung a proklamasyun at ipahayag ne king kabilugan nang kayarian. Anti keni ing kalamnan ning proklamasyun. Oyni ing papasyag nang Ciro, ari ning Persia: Ing Ginu, ing Dios a atsu banua, pigkalub no kaku ring sablang kayarian keti king yatu. Minordin ya king ipatali keng metung a templo karing Jerusalem king labuad ning Juda. Ninuman karing keyang memalen ing atsu busal yu, patnubayan ne sa ning keyang Dios. Sukat yang sumuba karin ngeni murin. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. E na ku sana makapagsalita pa sakaling kalingwan da ka. E na ku sana makapagsalita pa sakaling kalingwan da ka. Karing pampang ding ilug ning Babilonia, karin kami pakalukluk at manangis, inyang agaganaka mi ya ing Sion. Karing dutung a tutubu, karin mi la penyabit ding kekaming alpa. E na ku sana makapagsalita pa sakaling kalingwan da ka. Ding memihag kekami inawad da ing magkanta kami ban patulan mi la. Ipagkanta yu kami, ngarang minyabi, metung a dalit tungkul king Sion. E na ku sana makapagsalita pa sakaling kalingwan da ka. Makananu miyang idalit ing dalit ning Ginu king labuad ding dayuan, nung kalingwan da ka, o Jerusalem, e na ku sa makapanintigan pa. E na ku sana makapagsalita pa sakaling kalingwan da ka. E na ku sana makapagkanta pa sakaling kalingwan da ka, nung aliwa ika ing ituring kung pekamaragul diling tula king bie ku. E na ku sana makapagsalita pa sakaling kalingwan da ka. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, tutu ping dakal ing lunus ning Dios, at maragul ing lugud na kekatamu. Binyaya na katamu kang Kristo kanitang mete tamu, king uli ning kapanyalangsangan tamu. Miligtas kayu uli ning mayap nang pilubluban ning Dios. Uli ning kekatang pangayagum kang Kristo Jesus, mebie tamung pasibayu kayabe na, bang miral kayabe na karing banua. Depatan na iti bang karing daratang a panaun, apakit na ing alang sukat nang degulan ning keyang mayap a pilubluban king lugud a pepakit na kekatamu king kapamilatan nang Jesus. Uling king mayap nang pilubluban ning Dios, mengaligtas kayu king kapamilatan ning pamanalig yu kang Kristo. At ing kaligtasan a iti, pigkalub ning Dios a e ibat kekayu. Iti e uli ning kekong dapat, inya e na sukat pagparangalan ning ninuman. Uling ing Dios ya ing linalang kekatamu king kapamilatan nang Kristo Jesus, bang idikil ing bie tamu king pamanyapat mayap a sidya na na ning Dios ketapang minuna para kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, "Nung makananu neng tinas Moises ing ubing a tangsu king disyertu, makanyan ya namang sukat itas ing Anak ning Tau. Ban ing ninumang maniwala keya, mikabie yang alang angga. Uli ning lugud nang e munanu ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninuman maniwala keya e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing keyang Anak king yatu e ban atula neng kaparusan ing yatu, nune ban miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. Ing ninumang maniwala keya, e ya miatulan kaparusan. Dapot ing ninumang e maniwala keya, miatulan ne, uling e ya meniwala king bugtung nang Anak ning Dios. Ing kayatulan ya pin iti: Dinatang ya ing sulu keti king yatu, dapot aliwa ing sala ing liguran na ning tau, nune ing dalumdum, uling marok ing dapat da. Uling ing darapat marok, kasaman da ing sala, at e la lalapit king sulu, ban e mayakit ing karelang dapat. Dapot ing ninumang darapat king katutuan, lalapit ya king sulu, ban masalang mayakit king ding dapat na, a daraptan na daraptan na la agpang king kaburian na ning Dios. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu. Halus kapitnan ne pu ing Marsu. Nung ala mu sigurung pandemic kanini, metung kareng pigagap tamu, yapin deng anak tamung mag-graduate, e wari? Karen namang estudyante, medyu nung mag-graduate ka ngening panaun a iti, medyu yapin na, pa-practice na ka mung graduation. Nanu ing malilyari keng graduation? Yapin pu itang manikla keng stage. At saka re pu tanggapan ing karelang diploma. Lakwas na nung biasa ya, Ginu ku, tanggap ya pang miyayaliwang medalya. Nanu ing buri nang sabian? Ing pamanukyat, ing pangatas na, tanda ne ning tagumpe. Tanda ne pu king keyang misyun, agawa na na. Yapin yan ing kekatamu pung kikilalanan kaniting Domingo. Anya pin, i Manny Pacquiao, people's champ nga tamu. Potang kaybat nang memag-boxing at kaybat sinambut ya, nang malyari? Deng gana-ganang aliporis na keta lalam ning ring, mukyat na la. Nang gawan da kaya? Nang gawan da kaya? Itas de, ne pu, ibuat de, tsaka re pu piyatsa-yatsa king babo. Bakit? Tanda na ning tagumpe, simbulu na pu king minyambut ne at pagmaragul ya. Ing pagmaragul, tatas ya, ngana mung sasabi. Kaluguran kung kapatad, mi-assign ku naman pu king metung a eskwela, bayu pu mig-parish priest ku keta king Pulung Kakutud, uling mig-full-time director ku king Saint Catherine Academy keni king Porac. Nya pu atsu keken, atin kami pung ausan a APS Meet, deng gana-ganang Archdiocesan Schools, Association of Archdiocesan Schools in Pampanga, mag-APS Meet kami. Ala mu pu sports fest ya, kaybat ila na rin dalada king division. Potang milalaban-laban makanyan, siyempre, bilang direktor, manukming kekang eskwela, ne pu. Oneng malagad kami mu pung milulub keng finals volleyball, maralas ke pung mag-champion. Pero ing basketball, for the first time, mekapaglub kami keng finals. At aliwa mu ita talagang dikitan at masakit ing labanan, ne pu. Anya pin anyang maglaban la, pangadi ku sana rugu ala nang manasakit karela. Ala na rugu ma-injure karela, ngaku, ne pu. Uling medyu physical na ing labanan. Malagwat salita pu, sinambut la. Mig-champion la dening kekaming mag-basketball. Anyang manyambut na la, aro rening players, lundag, lundag, lundag. Pinandit pu, pantunan ding coach. Anyang akit ding coach, ita na pin man, kalupa kang Manny Pacquiao, tinas de, pitastas de, ne pu. Kaugalian pala, kaybat na ning coach, balamu ing peka-manager da, yapin ing direktor, ne pu. Anya pin, kaybat deng tinas ing coach, pantunan ding direktor, siping keng principal. Anyang kayakit da kanaku ngara, kay king wari pu ing principal, yang tinas da. E la pu marok a ugali. Bastos, ngaku karela, e ku no sana yuli, e ku no sana blowout, ne pu. Pero bigla kung aganaka. E wari pangadi mu, e la manasakit, e la ma-injure. O ita, meyaring game, alang ma-injure karela. Pota galang king kakabuat da keng paring mataba. Kanita la mengapile-pile, ne pu, kanita la menga-injure. Kaluguran kung kapatad, symbol of victory, symbol of triumph, potang itas me ing metung a bage. Makanyan ya pu ing sasabian na ning ebanghelyu kekatamu ngeni, anyang king matuang tipan i Moises, ing tangsung ubingan, tatas ne, at maging tanda ne ning karelang pamanyambut, mumuna karing karelang kasalang. Kadua, yapin pu itang detang e gana-ganang karelang sakit, kakayap la potang makalawe la karin. Tanda ne ning kaligtasan. Anya pin, king bayung tipan, kening kekatamung ebanghelyu ngening sasabian na mu wari, aliwa pa yan. O ini pa mu ing tune kaganapan. yapin ing pakit na ning Dios ing keyang lunus, ing keyang pakalulu, ing keyang kapatawaran king tau. Kapilan? Nung makananung tinas neng Moises ing ubingan a tangsu karin king disyertu, makanyan ya naman sukat mitas, ngana, ing Anak ning Tau. Pero unlike pakyaw, unlike kareni pung victories ampon triumph, penagumpen da dening mitas, aliwa yang klasing pangatas, uling mitas ya pu king sakrifisyu na ning krus, king kasakitan, king kamatayan. Kaluguran kung kapatad, yapin ya ning lupa na ning pakalulu at lugud ning Dios, ing Ginung Jesus a mipaku king krus. A kekatamung pagmasusyan ngening panaun na ning Kuaresma, lalu na ngening kapat nang Domingo, ing Latere Sunday, kikilalanan tamu, matula tamu uling ing Dios king pakalulu na, king lugud na, binye ne ing bugtung nang Anak. Na nung ninu mang lumawe kaya, ngana, miligtas ya, mikabus ya, at mie ya angga king alang angga. O yan ing tatangalan, makatas yang mamie kekatamung kaligtasan. Na nung makalawe tamu kaya, e tamu mipariwara, e tamu miras king karalumduman, e tamu miras king maragul a kasakitan na ning kamatayan. Kaluguran kung kapatad, ing kanakung pane gagamitan a balamu simbulu keni, yapin itang misan, potang mag-drive ka, siyempre lalawen mu stoplight. Nukarin la reng stoplight? Ala no man keng lalam e, wari. Ila reng matas a matas karin. At mamie direksyun keka. Misan, keta pung Angeles, ketang bandang kutkut, sira ya ing stoplight. So you could just imagine nung makananu pu ing malilyari. Tira nang tira. Singit ning makisingit, ne pu. At kaybat alang tutukyan, oy, tanapin man. Mengabuknul-buknul ing traffic. Lakwas meragul ing aberya karin king dalan. Makanyan mu naman king bie. Nung e me buring mayaberya, nung e me buring mangabuknul-buknul ka king pamikasala, o yan, lumawe ka at tangalan me ing Ginung Jesus. Tukyan me, ngana mu wari, uling yan ing simbulu na ning kaligtasan, yan ing simbulu na ning bie alang angga, yan ing simbulu na ning sala. Anya pin ing panagkat na kekatamu, makananu yu tayang tangalan, mibie-bie ka king sala, e king karalumduman. Uling nganang sasabi, uling ding darapat marok kasaman da ing sala at e la lalapit king sulu, ban e mayakit ing karelang dapat. Obat mu pu neng kai potang lalakad tamu, alimbawa, keni king Bulayon. Potang lalakad ka, balu mu ining street a ini, maralumdum ya. Nang sabian mu, "E, keta tanan sumangid dalan," nga mu, "maralumdum ken, makakatakut." O tatakut ka ken dalumdum? Uli da reng aswang? Uli da reng aswang? Ali naman, ne? Neng kai, tatakut ka uling keng karalumduman, maralas ing krimen. Karin magagawa ing marok, e wari? Keraklan kareng mapanako, lalage la ustung bengi, potang madalumdum. Matapang na kang tutu nung manako ka keng aldong at nakasalang anti kanyan. E gana-ganang king karalumduman karin magagawa ing matsura, ing marok, ing pamikasala. Ala ku pa pung balung me-rape makanyang oras. Ale? Potang gagawa yan keng karalumduman. E wari pu potang neng kai corruption nga tamu. E naman na lantaran, ibie me kaya, "O, ining suhul ku keka," nga mu. Ali, atin ta pung ausan under the table. Ketang makasalikut, karin me kabie. O yan, keng karalumduman, dakal ing magagawang karokan, dakal ing magagawang pamikasala. Anya pin ding gagawang marok ngana ning ebanghelyo, e re buri ing sulu, e re buri ing sala uling mayakit ing karelang dapat. Itamu anting tatangal kang Kristo, anting Anak ning Dios, tanda ning keyang pakalulu, tanda ning keyang lugud, bibie-bie tamu king sala, e king karalumduman ning kasalanan, ning karokan, ning kamalian. Anya ing panaun ning Kuaresma, panaun ne ning pamagbalik lub, Mekadwa, milugmuk ta king karalumduman, pero ngeni, bisa tamung lage king sala, uling ing dapat tamu, agpang ya ketang pamanupad tamu king pamanangal king Anak ning Dios, tanda ning keyang pakalulu, tanda ning keyang lugud. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Anak a binie ning Ibpa kekatamu ban ing yatu miligtas ya. Nya nga tangan pung sumabi, manatili kang kayabe mi, O Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Para karing mabibie king katutuan at lalakad king kekang sala, para karing magdulap king katutuan at e pa mekatagpu king kekang sala, manalangin ke keka, Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Para karing darapat dewakan at pipili king dalumdum kesa king sala, para karing magobra alang-alang king metung a yatung migit makatau at magkapilit matad kapayapan karing aliwa, manalangin ke keka, Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Para karing milako na pag-asa at ala nang sikanan lub lumaban, para karing manalig keka at magkapilit pasikan karing mayna, manalangin ke keka, Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Para karing e ro ayarapan ning karelang krus, uling binanaw mapagal at sira lub, para karing mamusan karing karelang krus, kayabe mu at pakayan king pusan ding aliwa, manalangin ke keka, Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Para karing atsu busal ding kekatang komunidad Kristiano a mabibie bukud mung para king karelang sarili, para karing mirarake king atsu karela uyab ning kayapan da pusu, manalangin ke keka, Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung mengayangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, mitmu kang ganaka kekami ngan. Daptan mung maging mapasalamat kami kapamilatan ding pamaging maganaka mi karing aliwa. Uling ika ing Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Talakad ta. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, daraun mi la keka reting ain a babie kapayapan at tula kekami. Pasulungan mu ing kekeng kagalangan, kapamilatan na niting Eukaristia, at pagdala meng kaligtasan ing yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King pamagmasusi mi kaniting Kuaresma, kamalian mi tutulid mu, at kaisipan mi yatna mu keka. Saupan mu kaming sumulung king kabanalan, at yampang me kekami ing kalam ning bie alang angga, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan na, ding anghel at ding sablang koro karin banua, sasamba lang mitmung kapagmulalan arapan mu. Misuge sana ing siwala mi king karela, kabang kakanta reng mitmung saya ing dalit king kekang ligaya. Inya ngami ngan pupuri. Paya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, at ning kekaming Arsobispo i Florentino, a magmasusi king keyang aldo kebaitan ngeni. Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, lalu na ya mung Jess king malalagua nang kagalingan, at ding sablang diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot digkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king kekong pibale-bale a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, dirinan mung sala ring sablang mibabait keti king yatu. Katmuan mu ring pusu mi king sala ning kekang ebanghelyu, ban ikatula mu ring pamisip mi at maging tapat ing lugud mi. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu sagli, mag-report lang financial. King lagyu na pu ning Parish Finance Council, bustan yu pung basan kekayu ing Statement of Income and Expenses for the period ending February 28, 2021. Income derived from mass collections, 67,446 pesos. Mass intentions, 21,100 pesos. Baptism, 61,100 pesos. Canonical documents, certificates and marriage banns, 2,100 pesos. Office donations, 10,540 pesos. Online donations, 10,000. So, atin tamu pung gross income for the month of February 2021, a 172,286 pesos. Ngeni pu, reni deng operation and parish rectory related expenses. Operational expenses. Salaries of personnel, 27,200 pesos. Stipends, 12,000. Fuel and transportation, 5,000. Communication allowance, 3,000. Office supplies, 565 pesos. Subtotal, 47,765 pesos. Parish rectory related expenses. Meals and subsistence, 26,300 pesos. Utilities such as cable, internet, and electric bills, 21,174 pesos and 36 centavos. Repair and maintenance, 1,600 pesos. Miscellaneous service cost, 2,000. Subtotal, 51,074 pesos and 36 centavos. So, the total expenses is 98,839 pesos and 36 centavos. Ibawas tala pu reni karetang kekatamung income. So, we have excess from income over expenses na 73,446 pesos and 64 centavos. Kalupa na pu ning sadya, 50% share for the parish fund, and the another 50% will be the share for parish priest discretionary fund, which is amounting to 36,723 pesos and 32 centavos. So, atin tamu pa rin pung deficit na 135,929 pesos and 19 centavos as of February 28, 2021. Munta tamu pu ngeni king parish funds. Funds available as of January 31, 2021, 128,229 pesos and 44 centavos. Expenses. Church expenditures, 2,979 pesos. RQS and further studies, 10,675 pesos. Collection bags, 2,400 pesos. Liturgical supplies, 2,500 pesos. Office supplies, 1,279 pesos. Atin pung total, 19,833 pesos. Ibawas tala reni ketang kekatamung funds available. So, atin tamu pa pung fund balance na 108,396 pesos and 44 centavos. I-add tala retang 50% share ketang parish funds as ketang February 28 na 36,723 pesos and 32 centavos. Total funds available as of February 28, 2021 is 145,119 pesos and 76 centavos. Pasibayu pu, payabut mi pu ing maragul a maragul a kapasalamatan king alang sawang pamanyuporta king kekatamung parokya. Dakal pung salamat. Yaku man pu pasalamat ku king alang sawa yu pung pamanyaup at pamanantabe king kekatamung parokya, agyang libutan na ning kekatamung krisis a daralanan. Dakal pung salamat. Pero ita pung kekatamung deficit, meragul nang meragul anyang kasagsagan na ning ECQ. Lele taya pa. Nya pin pu apansinan yu, for the past few months, e ya pu matatagin. Sabi ku pu, ali yu ne pamu, o tanamu talagang atin na, kanita tana pu ditak-ditak mamawas ketang kekatang deficit. Paganaka ku pu na ongoing ya pa ing kekatamung novena para king kekatamung pakamalan i San Jose. Mabilug a yatu, ya dineklara ne pung Papa Francisco ing banuan 2021 para kang San Jose. Nya sana pu, dinan tayang panaun. Pota pu reng maka-schedule ya pin deng Barangay Santa Ines, deng kaparokya ta karin, bukas, alas 5 ne pu ning gatpanapun, deng kayabe tamu, deng kaparokya king Balas at Maliwalu, Martis, kaparokya king Duat at Parulog, Miyerkules, kaparokya king Santa Barbara at Concepcion, at keng pung Huwebes, keng Bisperas, deng kaparokya king San Antonio. Alas 5 ya ngan pu ing misa magumpisa bukas, anggana pu king kafiestan keng Biyernes, alas 5 ya naman pu. Sana pu, akayabe ra kayu nung e man pu keti, agyang keng mung online. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tamu't manatili king sala nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak. Lukluk ta pa mu pu.